Бұл достарынан қарандар. Ауылда нандай бәле пайда болды. Нан білетін сияқты менше не екен негізі. Так. Дейлін қалар айтсам бекен. Дейлін қалар айтыншы достар не отқан. Балкондан кірсінші. Ершат. Ершат. Емай. Қарандар ана не отқан. Әу тұршы тесте жықтамай. Сонша ұйықтайтынбыз. Не болды? Терезен қара не отқан. Қарасай сен, қарасай, қарасай. Жаным, иә, иә. Все, болып кетті, YouTube қауыз кетеді қазір, егер тұрмасаң ше, полностью. Қорға кетті, бәрін. Тұршы, әйтістіз. Қайда мектеп, үлкейіп кетеді ана бара-бара, е, тұрсыз. Бос, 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 бос. Е, қоя бермей, тұршы, әзе болды. Тұрсы, әйтістіз, қарасай балконда. Балконда мыс, қара. Я ну доп па? Айда доп чорная дыра. Ұйықтай мен қожан. Ұйықтай мен қожа емес берген ау есіне ма? Ана бедрокқа шейін сор уақит қалған зат сен ау. Чорная дыра? Сол ғой ау. Ұйықтай ойлаттым ғой маңына бір. Тұтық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 tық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 t
мен Айшуақ және мен қасымда бүгін Дейлен доста и е қарандар ауылда черная дыра пайда болды. Мен бұл затты талай көріп тұрсам. Мен қарана, на гравит, қарана, гравит. Жаңа көтеріп отыр. Қарап тұрып, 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 тұрып. Түсіріп отым. Жайлап үстіге көтеріп шығып отырып қарап. Нодың кішіремеген тұр ғой мынау. Ой, үлкенмеген тұр ғой деген. Нодың вообще қатты еді ғой. Еще бұл есіне жарылатын бір бәлесі бар еді ғой. Сатуямыз. Жабылат бұл. Так. Қой, тез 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 тез. Бункер салайық онда. Тез тез салайық бір нәрсе тұратын. Но білесің ба, ютхоз точно сорып алып кетеді мынау. Ютхоз смело сорып алып кетеді. Опасный опыт. Не, өте опасный. На пока қызыл кіріп тұрған кезде нормально бәрі, пока стабильно. Қатты жұтпайды ол. Че, бізде уақыт бар. Уақыт барым бар ғой. Не саламыз? Менде бір ой бар, биік салу керек. Биік деп ойлап тұрмын. Гравит қатын, гравит. Кен. Айса, а, анау ма? Көрін, көрін. Че, жаңа басқа. Бұл оқ қарап цып цып цып. А, сен шатсын. Қашатын, сәл алып тұр. Нан қарына, екі ошат. Көрін, көрін, көрін. Түрттім, түрттім. Не болып отыр? Білмеймін, черный дыра болып отыр. Алдында сындырып көрейін ба блокты? Сындырып көр. Болмайды анау. Көтеді ғой. Хорош, көтеді мынау. Еба. Тартып кетті. Е, знай, ең қара анау вообще дебиіп бара тұр ғой анау. Суытып тартам екен. Салайық. Білмеймін ал. Мен деген сала беремін онда. Екен. Суытып та тартып отыр. Так. Менше білесің ба қандай идея бар? Үлкейіп отыр мынау, үлкейіп отыр. Менде мынандай идея бар, в общем. Мына мэрдің үйін биік жаққа салып көрем деген. 1 2 3. Бұл өзімізге салмаймыз, а мэрдің не аласың сен? Типа мэрдің үйін эксперимент қып көргім келіп отыр да. Қате ауылда. Так. Жетілдеп жоқ, алай. 1 2 3 4 5. Міне ғой мэрдің үйі. Мэрдің үйін блогы қанша ұзындығы? Так. 1 2 3. Е, мен білемін, өзім салам. 4. Мынау масаған керек. Өзім салам. Қайса, қайса. Так, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 ба? Так. Нехтан 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Всё, осы, короче деген. Срочно сап түсе керек мына деген. В общем, қазір деген сендер түсінбей отқан болатындар, запись істеймін деп басқалап кеттің, бір бәле болып қалды өзіде. Түсініксіз болып. Қолынан түсіп отыр. Қолынан түскен болып сорып кетіп қалып отыр анау. Аңғар. Айтпақшы, сендер видео басталмастан бұрын арнамызды лайк басып, арнамызға тіркелдіңіздер. Екінші каналыма 20 мыңнан жетіп қойдыңдар ба достар? Екінші каналыма тіпті 100 мың, одан кейін деген Инстаграмға тіркел достар. Инстаграмнан тіпті жоқ, ұзын қыл. Инстаграмнан тіпті 5 мыңға жеткізіп тастайық достар. Давайте. Инстаграм айшық сізге процент беріп шығады. Пайди болатын шығар. Так, сәл үлкейтейік достар. Кішкене қосайық үстіне. Болды, осы болады. Шірей бұны тартпайды деп ойлаймын мен. Тартпайтын шығар. Тартпай керек қой негізі мынау деген. Оптанда. Шіл дәме емес шығар. Так. Қалай салған түсіресің ба ұзақ? Булыжник 04. Жоқ, мына бәрін сетнуче өшіріп салатын шығармын. 4. Походу. А, болды мынан. Ұзақ түсіресің ба? Е, жоқ, үйге ұзақ уақыт кетеді по идеяда. Достар, короче деген, ана мэрдің үйінше біз деген мынаны үстіне саламыз, сол кезде запись қосатын шығармыз. Себебі деген маған қазір өте ұзақ уақыт кетіп қалады достар. Так что давай. Короче, достар, нан қарандар, уже салып тастадық нан деген. Все, болды.
смело болгонда бир аз убакыт кет негиз салууга. И мынау деген достор үлкөйүп атыр бара бара. Да я онда ишин болуп атыр го. Тесик тесик болун болуп атыр го. Кыра алмай атам мен ай эсикке. В смысле? Кошпаш адамды. Так, мен деген бар го, билесиң ба? Мене каче. Карат дейсиң ба анау? Балкон сеңип тур, бедрок пен сич, хотя болсун. Үлкөйүп атыр мынау. Сал болсо да бир надежный болсун, сал балконумуз сал болсун да мыктырак болсунчу, бедрок пен сип коеюнчу. Опа. Опа. И айналасын бәрін істейміз а, балкон сияқты қып. И только осы біреуін істей саламыз а. Білмеймін ау. Білмейсің ба? Осылай істей салғыш біреуін ағын не аламыз ау, үйдің айналасын бәрін. Бұяқта біз бәрі біз көп болмаймыз ау. Так, астына алып. Так, так, қарасаң қарақпайды. Мен деген достан, яқта менде деген, яқта бір бронированный красный стеклон қоқ болсайын достан, ұшырға кетпесе, бронированный красный стеклон пайды ұшырмау қажет негізше достар. Пайды ұшырмау керек негізі. Так, қазір деген андай балкон бізге болмайды достар. Бізге деген андай навес бар балкон керек, себеп деген яқтан кездеген төбемізге қоқымдар шығады. Анау мынау деген тема болады, қазір қоқымдар келеді неше түрлі деген. В общем, соның бәрінен қорғану керек, так что яқтан навесін жоқ қою керек бізге осылай. Хотя мен бедрокпен істеп қойып жатырмын, сәл болса да бір надежность ма қалай айтынады, бір бәле сондай болсын деп, сәл безопасность болсын сәл болса да. Опа. Ал битем дерсе чотом кайха кетип калдым. А, байлап турсам алай болот экен, чёрный диван. О, чынсын ба, кайда байлаган? Чёрный диван байлаган адамды көрдүн ба? Короче, достор. Опа. Так, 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 так. Опа, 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 опа. Опа. Все, достор, все болот, наверно. Надеюсь, что надан деген өтпейтин чыгар деген ойдам. Так, мен деген бар го, достор, на стеклоларын ауыстырайын. Стеклоны ауыстырамын достар, мына бронированный красный стеклоға ауыстырамын достар, қызыл стеклоға бронированный. Опа, опа, все, полный үйдің терезін бәрін ауыстырып тастай салу керек достар. Себебі деген мына обычныйға қарағанда қызыл стекло достар, білесіңдер ма, андай болады, қаттырақ болады. Опа, мына бүйтем достар, все болды уже деген. Мына қараңдар достар, сындырған блоктардың бәрі ұшып кетіп отыр ғой, ана жаққа қарай. Мынаны точно үйім заман қала ма? Әй Ершат, тез-тез кел, мына жақта немене байлап байлап жатсың, тез-тез кел, ішін салайық. Сөз шақырма, оны бір байлап байлап отыр ғой. Так, не хал достар, майлисіз дұрыс есігін қойған дұрыс сияқты деп ойлаймын мен негізше. Осындай бір қара есік қойған дұрыс шығар деп ойлаймын жалпы. Осындай қара есік қойсайыншы. Сө кір тез-тез. Ал енді нағыран достар, ұрған стеклон бәрі кетіп қалды ғой. Енді мына ішіне достар маған жататын. Түсінбедім. Мына есігің ұстамайды деймін. Не ұстамайды? Есік ұстамайды. Неге? Нормальный есік. А осындай қоймақсың ба? Болды. Есің дей ма? Метеорит түскенде де сынбады ғой осы есік. Мен ұмытып қалдым. Так. Кроват қою керек достар, бізге кроват қою керек. Алдын метеорит түскенде екеуміз бедрокқа тығылғанда осы есік қойғанда сынбады ғой вообще никак. Қой, сынбады ма? Білмеймін, есімде қалмады. Ауылға қанша метеорит түсті мен уже есімде қалмады, даже не қашан қай кезде түскендері. Опа хопа деп осындай екеуін қояйын достар. И печка қою керек бізге достар, печка, верстак деген өзі деген Майнкрафттың самый главный заттары достар, бұл заттарды ұмытпау керек достар. Бізге аяқ жаққа былай печка қояйын достар, себебі деген аяқ жақ жылы жақсын. Мынақта деген пайда сұмдық та керек емес, мынаққа енді верстак қоя салуға болады, бір верстак жетеді негізі. И бізге достар видео түсіретін орын керек. Ерсат өзінің видео түсіретін орын істер, мен өзімдікін істей берейін тогда. Мынаққа мен деген достар бетінше айтпақшыдай, камерамен түсіремін. Бопты, біреуіне деген андай битем да, ал біреуіне лампа қоямын достар, обычный лампа қоя салайын біреуіне. Хопа, ойбай ойбай ой, Ершаттың лишний заттары достардың ішінде. Хопа деп не қалайын, шертпен қояйын да. Қоя ка, қоя лишний. Не қалайын бітейін достар, все болды қарандар. Уже деген пайды үйдің ішін нормально пайды достар. И енді достар білесіңдер ма, дейлин камерамен түсіремін десе, мен өзіме ғана істеп қоя салайын, онда рабочий стол достар. Дейлин ақыр бір камерамен ба түсіремін деп отыр ғой. Значит, мен рабочий столды осылай ұзыннан қылып па, да хотя ұзыннан емес, осындай бір бұрышқа өзіме істей салайыншы достар. И ұзыннан болған дұрыс сияқты. Опа деп аламыз. Компьютер емес достар, мен негізі білесіңдер ма, мына жақта деген мына
Нан кесинен пайдин нанды игра ой ноутбук менде отурууга болот достор. Так что мен деген Дейлин экебизге эки игра ой ноутбук алам. Себеби деген эхте компьютер коюу не вариант дал азыркы моментте достор. Билесиңер ба? Себеп компьютер койсаң, в общем, болмайт негиз компьютер койгон. Эхе өзүм арен сайын деп отурук. Так что компьютер коймаган дурус сыякты деп ойлоймун. И ортамызга экебизге бир роутер жетет достор. Жок, болот мына роутерди алып пайди бар го достор. Роутерди түбөгө койсаган дурус сыякты. Роутер үстү ортага кылып все, Ершат мынаны кара. Сенсация. В общем, келемиз достор. Все, болду, отурасың, видеоңу түшүрөсүң, түшүрөсүң. Кызым, кызым. Эки ноутбук кой салам, ату деген. Компьютер үлкөйүп атканына. Ебан. Козголуп атырган ал. Козголуп отурган ал. Ана скиндердин бери. Кулак болгондой болот. Чыга турган ал, э? Анан кара, сен кириш алаан жеймин, жеймин. Мен артында го энди. Жеймин, жеймин достордун баарын жеп атыр го. Улан кой ишке кирип күтөйк анда. Ишке кирип алып ана метеорит үлкейген. Ой, метеорит деп шатастыра бердим го. Черный дыран үлкейген күтөйк анда достор. В общем, лайктарын басып отуруңдар, арнамызга тиркелип отуруңдар. Дейлинге да мага да 150 миң 200 миңга жеткизип тастайык. Одан кийин буюрса миллионго барып алтын кнопканы алайык достор. Так. Тойно менен катта үлкейген күтөйүн мен анда ше анан. Сәл кішкене күтейік мынау деген үйді айтпақсыздар, үйді бір тексеріп алайыншы. Мен осы су тартып бастаған ғой мына астыңғы блоктар не құлап кетті ме екенбіз? Құламайды, құламайды, қорықпа. Құламасақ болады. Ладно, тогда мен онда үйге кіріп видео түсіре беремін. Сен өзің кіре бересің ғой. Достар, мен пока что анау келгенше отырып бір видео баса берейін. Мына креслоға отырайық достар. Креслоға отырсам артқа тартып отырып прикинь, қарындар. Базар жоқтың немене бәле болып жатыр. Короче, ладно, мен онда бір бәле видеомды түсіріп ала тұрайыншы. Істеп жатсың да? Істеп жатсың Ершат. Қазір күт, ана химика суды білесің ба, бәрін күйдіріп құрт жебетін. Иә. Мен лабораторияда ма? Иә, ана құмай жұмыс істей ма оны? Ет жебетін де. Құма, ей! Шындық құйма еш нәрсе. Жарылып кетсе ше достор короче эй ойбай ойбай қаш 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 қашан не үшін еба эй случайно не случайно не случайно еба а жоқ мына жаққа дейін барады ғой еп жарылып кеткен қалай кетті подписчиктерге айтып үлгермедім ғой мен еба ана химияның суы любой затты ерітіп құрт жіберетін зат любой зат черный дыра құртылмады да жарылып кете салды еба достар мынаны қараңдар не болып кетті мына жердің барлығы деген өткенде жарған тентиларымыз даже былай жармады ғой е-мое лайктарың болса арнамызға тіркенде мынандай көрдіңдер ма сендер енді ғана сендерге достар мынаны қараңдар мынандай ғана мынау черный дыра әлі до конца тартпады біздің үйіміз шыдадың деген деп жатамын дейлин алды кесалата құйды бітті все жоқ аумин аллаху акбар үйімізде мына бедрок қана қалды ютуб хаус та жоқ гараж да жоқ машина да жоқ бітті бәрі жоқ дым жоқ биыл дым жоқ еба ал енді не істейміз қай жаққа барамыз қалаға барамыз а айшат қаладан басқа выбор көріп тұрған жоқпын мен мына жақта ше походу қалаға баратын сияқты мынау деген асыға түсіп көрейінші а ыстық қой мына блоктар ойбай ойбай тема мына жақындасаң ыстық жамандырады достар короче кеттік онда қалаға Ершат тез тез мына жақта деген кетейік десең біреулер келмей тұрғанда короче достар осымен видеоны аяқтайтын шығармын видеоны ұнаса лайктарың болса арнамызға тіркеліңдер достар тез тез 150 мыңға жеткізейік короче дейлинға да каналына тіркеліңдер достар инстаграмға тіркеліңдер және екінші арнама тіркеліп кетіңдер достар біз деген пока что қазір қалаға барып тұрамыз достар аи сау болыңдар